السلام عليكم طلبة ديال اس ام بي سي. في هاد لا فيديو هادي غنديرو اون انتروداكسيون ديال لو موديل ديال الثيرموديناميك. الوغ اول حاجه غنبدا بها هي لا ديفينيسيون ديال ان سيستيم ثيرموديناميك. الوغ تو سامبلومون ان سيستيم ثيرموديناميك يكون عندي لو سيستيم ديالي، تيكون عندي هنا سكون ابيل لا فرونتيير. لا فرونتيير بحال الحدود، ملي كتكون هاد الحدود كتكون مع لو ميليو اكستيريور. الوغ هذا لو سيستيم ديالي، هذا الفرونتيير اللي تقدر تكون ايماجينير ولا ريال، وهذا كيكون هو لو ميليو اكستيريور. كيوقعوا دي شونج افيك لو ميليو اكستيريور. تيوقع لي شونج ديالاش؟ سوا ديال لينيرجي، سوا ديالاش ديال لا ماتيير، سوا ديال لا ماتيير. داكوغ. الوغ في هاد لي شونج ديال لينيرجي وديال لا ماتيير غنديفينيو 3 تيب دو سيستيم. داكوغ، غيكون عندي 3 تيب دو سيستيم. غنبداو بها لي تيب les tubes de système thermodynamique. نبداو بالاولاني. داكوغ، اول سيستيم غنبدا به هو لو سيستيم اوفر. سيستيم اوفر. شنو هو لو سيستيم اوفر؟ هو ان سيستيم qui échange de matière et de l'énergie مع من؟ avec le milieu extérieur، يعني كيتبادل معاه الطاقة وكذلك المادة. Deuxième système. Changer la couleur. Voilà. Deuxième système, c'est un système fermé. شنو هو un système fermé؟ يعني système fermé يعني pas d'échange de la matière, oui, exact, avec le milieu extérieur, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire le système fermé qui يتبادل غير l'énergie، لكن المادة ما يتبادلهاش مع le milieu extérieur، يعني الوسط الخارجي ديالي. Le dernier tube c'est quoi? C'est le système isolé. هاد لو تيب ديال السيستم، لو سيستيم ايزولي كيتستعمل بزاف في لي زيكزارسيس. الوغ سيستيم ايزولي يعني با ديشونج ni de la matière, ni d'énergie. يعني هاد لو سيستيم ايزولي ما كيتبادل لا طاقة لا مادة مع ميليو اكستيريور. avec le milieu comme d'habitude, avec le milieu extérieur. d'accord. alors تل دابا مزيان. alors ثاني حاجة خصنا نعرفوها في الانتروديكسيون هادي، شنو هما لي فاريابل ديتا. les variables d'état, tout simplement شنو هما d'état؟ ce sont des grandeurs bien sûr physiques, qui caractérisent l'état d'un système. À un instant donné T. L'instant donné. Un instant T. Alors, exemple des variables d'état. Qui a la température. Par exemple, un gaz. On a la température de l'eau à l'instant. La pression de l'eau. Le volume. Masse. Ainsi de suite. L'énergie de l'eau. Pourquoi pas. Et d'autres variables غادي نكتشفوهم مع le cours ان شاء الله. alors
كاينه حاجه اخرى اللي خصني نعرفها شنو هي اون ايكواسيون ديتا. اون ايكواسيون ديتا ليكواسيون ديتا سي سامبل، واحد ليكواسيون اللي كتربط بين هاد لي غروندور ولا لي فاريابل ديتا. alors c'est une équation qui relie les variables d'état entre elles. D'accord? Alors, qu'est-ce qu'on dit? Une fonction de P, V, T, ainsi de suite, égale à 0. Un exemple simple d'une équation d'état, les règles sur le bac, même en 6e année. L'équation d'état d'un gaz parfait. Équation d'état d'un gaz parfait. Gaz parfait. Il y a un PV moins nRT est égal à 0. Voilà, c'est une équation qui lie entre les paramètres, bien entre les grandeurs des variables d'état, pardon. Alors, les variables d'état qui تقسموا جوج ديال الانواع. les variables d'état qui تقسموا جوج ديال الانواع. كاين des variables qui تسموا des variables extensives, كاين des variables qui تسموا intensives. اشنا هي extensive واشنا هي intensive؟ alors extensive يعني هاد le variable d'état dépend de l'extension du milieu du système ديالي, dépendant à l'extension du système. D'accord? Intensive, l'axe ديالها ne dépend pas de l'extension du système. L'extension, la dimension du système ديالي. D'accord? Extension du système. Exemple des grandeurs extensives, par exemple le volume, par exemple la masse, la masse, ainsi de suite. Ok, des grandeurs intensives, à la température, la pression, ainsi de suite. Un exemple pour bien comprendre. Alors, on a le système SA, le système ديالي SA. On a la température T1, la pression P1, volume V1 et la masse M1. Plus, deuxième système, S2. Alors, tu as la température T2, la pression P2, volume V2, la masse M2. كنجمعوهم في واحد لو سيستيم S اللي هو S plus S2. يعني غيكون عندو واحد لا température T, واحد لا pression P, واحد لو volume V, واحد لا masse M. اش كنلاحظ انا لا température T كتخالف T1 plus T2. علاش؟ الا شديتي واحد باغ اكزومبل واحد ان فيغ دو لا تمبيراتور ديالو 20 دوغري كبيتي عليه باغ اكزومبل واحد لوتياد تكون عنده 37 دوغري، واش لا تمبيراتور فينال ديالي غتكون 20 بلس 30 غتكون 57 دوغري؟ نو، غتكون بين هاد الجوج، بين هاد لا تمبيراتور 20 و لا تمبيراتور 35 ا بو بري غتكون تقريبا 27 دوغري باغ اكزومبل. داكور، ما تكونش لا سوم ديال لي دو تمبيراتور. ياك دابا نشوفوا لو فوليوم. الا شدينا الفوليوم فينال ديال السيستيم هنا، الا شدينا الفوليوم غنلقاو ان في كتساوي في 1 زائد في 2. امور باينه، خديتي واحد لتر 1 لتر ديال لو زدتي عليه 1 لتر ديال لو، لا سوم ديالهم يعطيني 2 لتر. هادي باينه لو فوليوم تيخضع ولا il dépend de l'extension du système. D'accord? Par contre, la température ne dépend pas de l'extension du système, c'est-à-dire le variable. Le volume, c'est une variable extensive, c'est-à-dire il s'ajoute lorsqu'on réunit les deux systèmes. D'accord? جمعات ليا باش جمعنا les deux systèmes ولات V كتساوي V1 plus V1. De même, M est égal à M1 plus M2. C'est clair? Alors, une petite remarque. خصني نرد البال، parfois il a كان عندي grandeur
extensive على grandeur extensive غادي نحصل على واحد la grandeur intensive. D'accord. Par exemple عندي قلنا la masse et le volume ce sont des grandeurs qui دايرين extensive. إلا شدينا m على v, m على v c'est la masse volumique rho. Alors هاد rho هذا c'est une grandeur intensive. D'accord. كنظن يكون امور بانت. بون هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. ندوزو لا دوزيام فيديو غنشوفو لي فاريابل انديبوندون، نشوفو لي كويفيسيون تيرمو الاستيك.